أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Нурул Якъиндан 47-нчи дарс, Гъазватул Хандакъ деген гъазаватны продолжениясы. Гьали энни баягъы мунда гелген эди, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да ва асгьабалар да бек къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан заманда, эки янындагъы гьатта мирно яшайгъан, договор булан яшайгъан жугьутлар да хыянатчылыкъ этип, о якъдан гелген, Маккадан да гелген капирлер де, алдындан ва артындан, кругом, дёрт де янын къуршагъан капирлер, кёп уллу санаву да булан, шо ерде бир адам гелип бусурман болду. Шо адам: «Мен не кёмек этейим?» — деп, Пайхаммар алейгьиссаламгъа оьзюню къуллугъун тапшурду. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар айтды: «Сен янгыз не этип боласан?» Но болса да, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир адамны бир-бирде кёп уллу кёмек этип къоюп бола. Гьали шо адам этген кёмекге къарасакъ, шолай бусурманлар дин деп айтагъан затда бирев-биревге тапшурмай, оьзю болагъан затгъа кёмекге ортакъчылыкъ этме тарыкъ. الخدعة في الحرب. Гьали шу уллу давда болгъан гьилла, ай, алдатгъан кюю. Нечик алдатгъан? فخرج من عنده. Бу адам баягъы, кимдир бу адамны аты? Нуайм. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янындан чыкъды. وتوجه إلى بني قريظة. Шо Пайхаммар булан договорун бузгъан жугьутланы янына барды. Бусурманлар булан дыгъарын бузгъан. فلما رأوه, о жугьутлар муну бусурман болгъанын билмей, муну гёрген заманда, أكرموه, бу адамны сыйлагъан. لصداقته معهم, неге тюгюл эсе бу адам бир башгъа тайпадан, Мадинадан да тюгюл, Гъатафан деген ерден гелген. О Гъатафан деген халкъ, муну халкъы буса Пайхаммар булан къаршы ябуша. О саялы бугъар олар инанды, Пайхаммаргъа къаршы адам деп бу. Ва олар муну уважать этеди, оьзлени булан ювукълугъу, къурдашлыгъы бар саялы алдын геле. فقال, айтды: يا بني قريظة, гьей Бани Къурайзат, жугьутлагъа айта, تعرفون ودي لكم وخوفي عليكم. Сиз билесиз, гьали болгъунча да мен сизге къачан да, муну гьали алдата тура, ислам динни пайдасы саялы, бек сюегенимни ва къачан да мен сиз саялы юрегим къоркъуп авруйгъанны билесиз деген. وإني محدثكم, гьали мен сизге бир хабар айтайым, فاكتموه عني, тек шо мен сизге шо хабарны айтгъанымны бек яшырыгъыз дей, биревге де айтмагъыз деген. قالوا نعم, айт, нечакъы да тынглайыкъ деген. فقال, о заман айтгъан: لقد رأيتم, сиз гёрдюгюз чю, ما وقع ببني قينقاع والنضير. Пайхаммар булан алейгьиссалату вассаламдан договорун бузгъан бириси жугьутлар бар эди чи, Къайнукъа деген, Надир деген тайпасы. Нечик Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оланы уьйлеринден де чыгъарып, оланы бары да малын да алды деп айтды дей. من إجلائهم, къувалап уьйлеринден де. وإن قريشا деген, гьали сиз бу Къурайшгъа аркъа таяп гелгенсиз, о Къурайш, гьали договорун бузгъансыз дей. وغطفان ليسوا مثلكم. Олар сизин йимик тюгюл деген. مثلكم. Олар мунда Мадинада турмай деген. فهم إذا رأوا فرصة انتهزوها. Эгер олар оьзлеге онгайлыкъ гёрсе, олар оьзлеге онгайлыкъ затны этежек олар. Ай, وإلا, мунда оьтюп болмай къалса бусурманланы, انصرفوا لبلادهم, оьзлени шагьарларына гетип къалажакъ олар. وأما أنتم, я сизге мени юрегим авруй, сиз, فتساكنون الرجل, шо гиши булан яшайсыз чы бирче деген. Ай, Пайхаммарны атын айтмай, бу Пайхаммар Расулуллагь деп айтса, ва муну Пайхаммаргъа абур этегенин гёрсе, билежек. Шо гиши булан сиз бирче яшайсыз. ولا طاقة لكم بحربه. Сиз ону булан артда янгыз дав этип болмажакъсыз чы. فأرى, мен сизге арив гёремен, ألا تدخلوا في هذا الحرب, шу давгъа гирмей къалыгъыз деп айтгъан. حتى تستيقنوا, сиз якъин кюйде мекенли билмей туруп, Къурайш да, Гъатафан да, أنهم لن يتركوكم, сизин къоймажакъ, не болса да гетип алмажакъ шундан, ويذهبوا إلى بلادهم, шагьарларына гетип алмажакъ. بأن تأخذوا منهم, шолардан ал, шолай болмасын учун мекенли кюйде бир иш этигиз дей. Не иш этме буюра? Булагъа айта, رهائن 70 شريفا деп айта. Залоггъа шо гелген шо Къурайшны аскеринден, Гъатафанны аскеринден 70 адамны залог алыгъыз деген сизге. فاستحسنوا رأيه, олар о Нуайм айтгъан затны арив гёрген. Огъар жавап да берген. Бакъ, 70 адамын къоюп гетежекми оьзлени абурлу сыйлыларын, не болуп къалса да, до конца дав этежек. Амма булар, бу жугьутлар, я бизге неге тарыкъ, биз болмадыкъ деп гетип къалса, Пайхаммар алайгьиссалам булар булан дав этежек. А бу жугьутлар токътагъан ери географический якъдан бек бусурманлагъа къоркъунчлу болгъан. Эки де ягъы ачылып къалса нечик бола эшикни? Шону бир ягъын япса, яхшы, алдагъылар булан окоп бар буланы. ثم قام من عندهم, сонг буланы янындан тура Нуайм, وتوجه إلى قريش, бара о бириси кёп аскерни янына, къаршы ябушагъан. فاجتمع برؤسائهم, оланы янына оланы башчылары булан да жыйыла. Гьасили, бу абурлу адам. Къайда барса да, муну сёзюне тынглайгъан. وقال, булагъа да айтгъан: يا أنتم تعرفون ودي لكم, я сиз билесиз мен сизни нечик кёп сюемен, нечик сизге жаным авруй. وإني محدثكم حديثا, мен сизге бир арив хабар айтайым, сиз ону яшырыгъыз, дей булагъа да. Олагъа да яшырыгъыз деген. Неге, олар айтса, булар, гьа, англап алажакъ этеген затын. Неге тюгюл эсе, гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: استعينوا على قضاء حوائجكم بالسر والكتمان. Сизин бир къуллугъугъуз бар буса, бола туруп яшыртгъын этигиз, дей, халкъгъа билдирмей. Неге тюгюл эсе, бирев гюллей, бирев къую къаза, англашылдымы? Шунда да шолай. Булагъа да айтгъан, яшырыгъыз деген. قالوا نفعل, этербиз, бек неге этмейбиз деген, яшырарбыз. Булагъа сонг айтгъан бу: إن بني قريظة, шо жугьутлар деген, Пайхаммарны янындагъы, قد ندموا, олар бек пашман болуп къалгъан этген ишине деген, Мугьаммат булан къаршы чыгъып. وخافوا, къоркъгъан сизден деген, сиз гетип къалар оьзлени къоюп, янгыз деп айтып деген. فقالوا له, олар адам, къурайшлар айтгъан: أيرضيك أن نأخذ جمعا من أشرافهم ونعطيهم لك деген. Сени рази этеми деген, шоланы бай абурларындан, сыйларындан алып, сизге берейикми деген. وترد جناحنا الذي كسرت, يريد بني النضير. Асли бу къурайшлар айтгъан бугъар, шо жугьутлар бар чы, гьёкюнгенбиз деп айтагъан. Шолардан башчыларын алып сагъа берейик. Биз, сен де бизин Бани Надир булан этген, ай, алдынгъы башгъа тайпа булан этген бир, оланы бир къанаты болгъан. То есть бир ягъы. Шо якъны, шо сындыргъан къанатны яламагъа кёмек этерсен деген. Гьа, бу къурайшлар башгъа жугьутлар булан да къыйышма айлана. Гьали булар отказ эте деп эшитген заманда, Пайхаммар алайгьиссалам баягъы къувалагъан тайпасы бар эди жугьутлар. Олар булан къыйышма айлана. Яхшы деп бу рази бола булагъа. Арив айтдыгъыз, магъа олардан алып беригиз башчыларын деген. وها هم مرسلون إليكم فاحذروهم. Муна гьали олар сизге йибережек деген. Гьали бу къурайшге айта. Бу оьзю айтып гелди чи, 70 адамны алыгъыз олардан деп. Гьали олар сизге гележек, сиз олардан сакъ болугъуз, вёре башчыларыгъызны берип къоймагъыз деп булагъа айта. Олагъа айта, алыгъыз дей, булагъа айта, берип къоймагъыз дей. ولا تذكروا مما قلت لكم حرفا. Мен сизге айтгъан затны деген, гьарпын да айтмагъыз деген. Шунчагъа да бек яшырма буюргъан, оьзюню заты ачылып къалмасын деп. ثم أتى غطفان. Сонг бирдагъы къурайш булан бирче, бирдагъы кёп минг аскер жыйылгъан Гъатафан деген башгъа тайпа бар эди чи, бусурманлар булан ябушма рази болгъан. Олагъа да айта шолай, хабарлай, مثل ما أخبر به قريش, хабарлагъанда йимик. Сизин башчыларыгъызны алма сюе залоггъа деп. فأرسل أبو سفيان. Баягъы къурайшны аскерини башын тутгъан Абу Суфьян йибере бир тайпа адамны о Къурайзатгъа, шо Мадинадагъылагъа. يدعوهم, оланы чакъыра, للقتال غدا, тангала дав этмеге Пайхаммар булан бирче. Оланы эшитди чи, олар гьёкюнген деп. Тергемеге, гьёкюнгенми, гьёкюнмегенми? فأجابوا, олар жавап берген: إنا لا يمكننا أن نقاتل في السبت. Гьали булар айтып болмай, сразу 70 адамны беригиз деп. Бизге ярамай суббота гюн ябушмагъа, биз суббота гюнню сыйлайбыз деген. Ай, жугьутлар суббота гюнню сыйлай чы дагъы. Гьали нечик айта о, мишик баласын ашама сюйсе, кюлге булгъалай дей. Гьали бу жугьутлар оьзлеге ёл тапма айлана, чыкъмай къалмагъа давгъа. وكان إرساله ليلة سبت. Ону йибермеклиги олагъа гече, суббота гюн гече болгъан. ولم يصبنا ما أصابنا. Бизге болгъан гьали бугюнче бары да балагьлар болгъан шу суббота гюн биз таадди этген саялы, ай, суббота гюнню гьюрматын этмеген саялы деген. О саялы биз къоркъабыз, бугюн де балагь бола къалар деп деген. О да одур деген. О да о чу, о суббота гюнде бир, о бир ягъы деген. ومع ذلك, всё равно болса да биз сизин булан бирче дав этмейбиз, сиз бизге залог бермей туруп деген. Гьали чыкъды бириси экинчи оьзлер сюеген затына. حتى لا تتركونا, неге олай биз сизден залог талап этебиз? Сиз бизин къоюп гете къалып боласыз деген, бир зат болса. وتذهبوا إلى بلادكم, сизин шагьарларыгъызгъа. О заман Къурайш, баягъы Нуайм айтагъан хабар герти экен. Бизден 70 адамны алып, башчыларыбызны тутуп, пайхаммаргъа берип къойма сюе, сатып къойма сюе. وغطفان كلام نعيم بن مسعود. Бириси Гъатафан деген тайпа да, олар да токъташды деп айта, ва, Нуайм деген гиши таза герти айтагъан гиши болгъан экен деп. وتفرقت القلوب. О заман разногласия болуп башлады, буланы юреклери айрылмагъа бири-биринден, шеклик гелмеге, бир мунда бир зат бар деп. فخاف بعضهم بعضا. Уже бири-биринден къоркъагъан болду булар. Я, что-то непонятно мунда. وكان عليه الصلاة والسلام, а пайхаммар алайгьиссалату вассалам, قد ابتهل إلى الله, Аллагьу Таалагъа ялбарып тилей болгъан. Аллагь чы бар затны къурашдырагъан, оланы инандырагъан, о адам о ерде гелип бусурман болгъан. الذي لا ملجأ إلا إليه. Аллагьдан къайры аркъа таяма гьеч затгъа ярамас. Озокъда, о Нуаймгъа да аркъа таямай пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О себеп, Аллагьу Таала себеплени тутмагъа буюргъан. ودعا بقوله, оьзю Аллагьгъа этген дуасы да бар, муна гьана айтылагъан: اللهم, я Аллагь деген, منزل الكتاب, китапны тюшюрген, ай, Къуранны, سريع الحساب, гьисапны да чалт этеген, اهزم الأحزاب, шу уллу аскерни бизге къаршы жыйылгъан тоз деген. اللهم اهزمهم. Аллагь, я Аллагь, оланы тоз. وانصرنا عليهم. Бизге кёмек эт шоланы оьтмеге деп, муна гьана Аллагьгъа тилеме тарыкъ бусурман адам бары да ишлеринде. وقد أجاب الله دعاءه عليه الصلاة والسلام. Аллагьу Таала пайхаммар алайгьиссаламны дуасына жавап берди. فأرسل إلى الأعداء, душманлагъа йиберди, ريحا, ел йиберди, باردة, сувукъ, في ليلة مظلمة, шо гече, къарангы гече, къап-къара, ай ярыкъ да ёкъ, къатты ел де бар, сувукъ. فخاف العرب, о гелген арап халкъ къоркъду. أن تتفق اليهود مع المسلمين. Гьали бу къарангы гечеде о бу жугьутлар айтагъан сёзлеринден англады, олар бары да бизин булан, ай, договор, залоглар алып, о дав этме сюймей. Пайхаммар булан бир болгъан олар, просто о сёзлер, айтагъан сёзлер. Гече бизге, ويهجموا عليهم, шу къарангы гечеде, лай мудлагьамма деп айта, къарангы гечеде бизге нападать этме бола деп къоркъду дей. فأجمعوا أمرهم, оьзлер о ерде ойлашып бары да жыйылды, على الرحيل, гетейик гьали, гетип алайыкъ деп ойлашды дей. قبل أن يصبح الصباح, ярыкъ болгъунча деп айтды дей. ولما سمع عليه الصلاة والسلام, пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшитгенде, الضوضاء في جيش العدو, о душманланы аскериндеги баягъы къавгъаны, къалмагъар гётерилгенни, قال لأصحابه, оьзюню асгьабаларына айтды: لا بد من حادث, мунда бир иш болмаса кюй ёкъ. Онда бир къавгъа гётерилген сонг бир зат бар оланы арасында деп. فمن منكم ينظر لنا, ким сизин арагъыздан чыгъып къарама бара шо халкъны хабарына, не хабар юрюле шоланы арасында. Ва мен Аллагьдан тилеймен, шо баргъан адам женнетде мени ёлдашым болажакъ деген. فسكتوا, шунча бусурманланы арасында аскер халкъ, даим вперёд деп турагъан халкъ бар чы, любой затгъа къоркъмай барагъанлар. Аллагьны гьикматы болгъандыр дагъы, мудрасы. حتى كرر ذلك ثلاثا, уьч керен пайхаммар тилей адамлардан: ким барып шоланы арасына гире деп, шо мени женнетде ёлдашым бола деп. Чыгъагъан адам болмагъан. Уьчюнчю гезик айтгъан заманда, وكان فيهم حذيفة بن اليمان, Гьузайфат деген асгьаба да болгъан шо асгьабаны арасында. فقال عليه الصلاة والسلام айтгъан: تسمع صوتي منذ الليلة ولا تجيب. Огъар айтгъан пайхаммар алайгьиссалам Гьузайфатгъа: я, гечеден берли мен тилеймен, я, ким барып шоланы арасына барып хабар билип геле деп, жавап неге бермейсен деп, Гьузайфат деген асгьабагъа айрыча айтды деп айта. فقال, о не деген, къара гьали: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, البرد الشديد, сувукъ гече деген, бек деген. فقال, айтгъан: اذهب في حاجة رسول الله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар, нечакъы сувукъ гече буса да: бар, Аллагьны элчисини мурады чы бу. Аллагьны элчиси айта сагъа, ким буса да, обычный адам айтмай чы. واكتشف لنا خبر القوم, шо халкъны хабарын бизге билип гел деген. О заман Гьузайфат айта: Мен тербендим, дей, юрюмеге, дей. Эсиме геле, дей, мен барагъан заманда бир де башгъа тюгюл, исси баняга гирип алгъан зат йимик эдим, дей. Шунча сувукъ гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанын, биз буйругъун юрютсек, муна Аллагьу Таала баракатны бере. О сагъа гёрюне олай къыйын йимик. Сен вперёд гирсенг, енгил бола. Сонг бара шолай исси кюйде, сувукъ ушумай. فخاطر رضي الله عنه بنفسه, муну башына геле оьз нафсына, في خدمة نبيه صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къуллукъ этмеге. حتى اطلع على جلية الخبر, шо хабаргъа ачыкъ кюйде шонда юрюлген хабарны биле. وأن الأعداء, шондагъы душманлар, عازمون على الرحلة, шо ерден гёчюп гетмеге айланагъанны англагъан. Гьали шу бизин 47-нчи бёлюгюбюз шунда битди. Гьали охуйбуз, иншааллагь, гелеген дарс 48-нчи бёлюкню. Гьали гелейик бу аскер тозулгъан кююне. وقد بلغ من خوفهم, буланы къоркъмакълыгъындан гьатдан озуп деп айта. حتى كان رئيسهم, гьатта башчысына ерли Абу Суфьян, يقول لهم, олагъа айта эди, къоркъуп. Мунда болуп барагъан затгъа, питнагъа. ليتعرف كل منكم أخاه. Гьар ким оьзюню янындагъы адамны тутуп, атын сорагъыз. Балки арабызда башгъа адам сама гирип алмагъанмы деп, баягъы къарангы гече, питналар болуп бара, разногласия болду арасында. وليمسك بيده, къолун тутсун, حذرا من أن يدخل بينكم عدو, сизин арагъызгъа душманлар гирип алмакъдан деген. Эгер танымайгъан адам болса, билигиз, шо душман экенин деген. Баягъы олай дегенин эшитген заманда бу Гьузайфат, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген адам, оьзю бир башлап тутуп къырыйындагъы адамны: «من أنت, сен кимсен?» — деп оьзю сорап къойгъан, оьзюне сорагъынчагъа. «قال فلان», гьа, яхшы, шолай буса деп, оьзю битдирип къойгъан. وقد حل عقال بعيره, оьзюню буса байлагъан Абу Гьузайфатны гьайдап баргъан тюеси бар чы. О тюеси де байлангъан еринден чечилип къалгъан. Гетме башлагъынча. وقال له سفيان بن أمية, бугъар айтгъан Суфьян: «إنك رئيس القوم فلا تتركهم وتمضي», — деген. Абу Суфьянгъа айтгъан. Баягъы тюесин де чечип, гетмеге сююп онгарылгъан главасы, лап башы, биринчилей. Бугъар айтгъан: «Эй, сен недир сен этеген? Сен мунча халкъны башын тутгъан сенсен. Оланы къоюп гете алма», — деген. فنزل أبو سفيان, о заман тюесинден тюшюп Абу Суфьян, وأذن بالرحيل, халкъгъа барына да билдирген. Къара гьали, гючлю болгъанмы аскерни башын тутгъан адам? Биринчилей оьзю гете алма къарай, къарангы гече болгъан заманда. وترك خالد بن الوليد في جماعة, баягъы Халид бин Валид асгьаба бусурман болгъунча алдын, муну къоя бир тайпа адам, кёп халкъ булан, ليحموا ظهور المرتحلين, гетегенлени аркъасын сакъласын. Артындан чабып, нападать этип къоймасын бусурманлар деп къоркъа уже. حتى لا يدهموا من ورائهم, артындан гелмесин деп. وأزاح الله عن المسلمين هذه الغمة. Бусурманлар онда Мадинада еринден де тербенмеген. Булар къоркъуп, уже артындан чаба деген гьал гелип тура юрегине оьзлени. Шонча аскер, бусурманлар оьзлени артындан чаба деп. Шу къайгъыны бусурманлардан тайдырды деп айта. Жыйылгъан кёп уллу аскерни, من العرب, араплардан, ва ягьудлардан бусурманлагъа. ولولا لطف الله وعنايته. Аллагьу Таала оьзюню динин сакъламакъ, динине къарамакълыкъ болмагъан буса, وفضلا لساءت الحال, озокъда, бу ерде гьал бек бузукъ болажакъ эди бусурманланы. Тюбю орну булан къырып тайдырабыз деп гелген эди чи олар. Аллагьу Таала, гёресен, сувукъ гече этди, къарангы гече этди, ва ел чыгъарды. وكان جلاء الأحزاب في ذي القعدة. Шолар гетгени шондан болгъан Зилкъаъда айда. Рамазан айдан сонг геле Шаввал, Зулкъаъда. Шаввалдан сонг гелеген Зулкъаъда. وكان حقا على الله, Аллагьу Таала арив гёрдю, أن يسميه, шу давгъа ат къоймагъа, ниъмат деп. Оьзюню Къуран сёзюнде айтма да айта: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. Гьей, иман салгъан муъминлер, Аллагьны ниъматын эсгеригиз деген. Шо гюн берген ниъмат уллу ниъмат эди. Шону гёзге алыгъыз. Шо билигиз, гьар заманда да Аллагьу Таала кёмек этме сюйсе, сизге бир де эсигизге гелмеген ерден кёмек этип бола. إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم. Сизге гелген эди кёп аскерлер. Аллагь олагъа йиберди ريحا, елни йиберди. وجنودا لم تروها. Сиз гёрмеген аскерни де йиберди деген. Эй, Аллагьу Таала буланы асгер юреклерине къоркъув салды, къарангы гече йиберди, ел йиберди. وكان الله بما تعملون بصيرا. Ва Аллагьу Таала сиз этеген затланы барысын да гёрюп тура. إذ جاءوكم من فوقكم. Сизин уьстюгюзден де гелди. ومن أسفل منكم. Сизин тюбюгюзден, ай, кругом окружать этген эди сизин. وإذ زاغت الأبصار. Гёзлеригизни аралыкъгъан эдигиз, не бола экен деп. وبلغت القلوب الحناجر. Юреклеригиз чыкъмагъа аз къалып тура эди, ай, тамакъларыгъыздан деп айтагъанда йимик. وتظنون بالله الظنونا. Ва сиз Аллагьны гьакъындан уже ойлаша тура эдигиз, Аллагь сизин ташлады бугъай деп. هنالك ابتلي المؤمنون. Муну шо ерде Аллагьу Таала сынады муъминлени деп айта. وزلزلوا زلزالا شديدا. Ва къатты кюйде чайкъады деп айта. Чайкъаса нечик болар заты? وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم. Ва мунафикълар ва юреклеринде аврувлар барлар айтды деп айта. ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Аллагь да, пайхаммар да айтгъан затлар бары да ялгъан болду экен, герти тюгюл экен ислам дин деп айтды дей. وإذ قالت طائفة منهم. Олардан бир тайпасы айтды: يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. Бирлери: сизге дагъы къайтма ер ёкъ, къайта алыгъыз деп. ويستأذن فريق منهم النبي. Бирлери пайхаммардан изну тилеме башлайды. Я, гете алайыкъ, олай, булай айта туруп, бизин уьйлерибиз, إن بيوتنا عورة, уьйлерибизде бирев де ёкъ, къатын бар, къыз бар деп тилеме башлады дей. Пайхаммар къыйынлыкъгъа гелген заманда арт берме башлады дей бир тайпалары. وما هي بعورة. Аллагьу Таала айта, ялгъан айта. Аврат тюгюл, ай, ачылмагъан уьйлери, къатынлар, къызлардан тюгюл проблема. إن يريدون إلا فرارا. Оьзлер просто къачма сюе, дагъы къыйыны ёкъ деген давдан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай сынавлагъа тюшгенде къачагъанлардан этмесин бизин, я Аллагь. Къатып турагъанлардан, иман ёлда гетегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Иншааллагь, гьали шу ерде муна шуну булан битди уьчюнчю бёлюгю де Хайбар къазаватны. Гелеген дарс шо Къурайзат деген жугьутлар бар эди чи, Макка, Мадинадагъы пайхаммарланы къырыйындагъылар сатып къойгъан эди бусурманланы. Артда къоркъуп, башгъа причиналар булан давгъа чыкъмай къалды капирлер булан. Къоркъуп, башгъа причиналар булан. Шолагъа не этди пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Къоюп къойдуму шоланы яман этме айлангъан затларын биле туруп? والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.